Күндү көрөөччүлэрбит, кэпсэтиибитин биһиги салгыы ыытабыт. Билигин биһиэхэ эмиэ олус интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэн олороллор. Бүгүн чахчы даҕаны олох ураты үтүө күн диэн этиэххэ наада. Муус устар 12 күнүгэр улуу төрөөбүт дьон, чулуу дьон олус элбэхтэр. Олортон өссө биирдэстэрэ бүгүн балерина, балет педагога, хореограф, педагогика билимин хандьыдаата Наталья Семеновна Посельская бүгүн төрөөбүт күнэ. Бу төрөөбүтэ 75 сыла. Манан сиэттэрэн биһиэхэ манна ыалдьыттар кэлэн олороллор. Дария Ивановна Дмитриева, Аксинья уонна Наталья Посельскаялар ааттарынан Дьокуускайдааҕы балет оскуолатын дириэктэрэ, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа биһиэхэ манна кэлэн олорор. Ону тэҥэ бүгүн бу Наталья Посельская уола Андрей Николаевич Нуолан бүгүн биһиги сарсыардааҥы ыалдьыттарбыт. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Дьэ, бүгүҥҥү күҥҥэ бу Наталья Семеновна баҕарбыт санаата, былааннаабыт үлэтэ хайдах салҕанан иһэрий? Наталья Семеновна баҕа санаата диэн туох этэ? Оҕолору балетка кыра дэхтэртэн үөрэтиэн баҕарар этэ. Оннуката билигин туолан турар. Предпрофессиональная программа аһыллан оҕолору кыра дэхтэриттэн дьарыктыыбыт. Кини хаҕана экспериментальная программа этэ. Билим буолан олоххо киирэн оҕолору кыра дэхтэриттэн дьарыктыыбыт. Онно балет артыыстарын үрдүк үөрэхтиин наһаа баҕарар этэ. Ол иһин баҕа санаата төһө туолла? Туолан кини туох аспыта. Барытын бэйэтэ оҥорон хагалаан барбыта. АГИКИ институтка туох кафедра аһан аһыллан артыыстар билигин бары үрдүк үөрэхтээхтэр. Сөп. Дьэ, оттон билигин биһиги уолугар, оҕото уола Андрей Николаевич биһиэхэ манна кэлэн олорор биһиги билэбит, кини хайдах курдук бу үөрэнээччилэригэр ирдэбиллээҕин. Онто ийэ быһыытынан хайдах этэй? Ити икки, икки киһи буолан таххарата дьигинэн. Араас-араас киһи. Мин билэрбин үлэтигэр күүстээх ирдэбиллээх киһи этэ. Олох били хороҕор тиран курдук этэ. Требовательный диэн Оннук курдук этэ. Онтон дьиэтигэр хааман иһэн хас этэ, дьиэтигэр тиийдилэ биэнчэ метрэ баар дьиэтигэр тиийдилэ. Ол тиийэн баран вот тостолоруйан тиийэр. Уже кэргэн быһыытынан киирэр. Христофор Афанасьевич Сметаниҥҥа миэхэ буллаҕына ийэ курдук кэлэр. Уонна сиэттэрдээх этэ. Аркадий билигин бу Дарья Ивановнаны кытта үлэлиир колледжка. Онно бу Дарья Ивановна махтаныахпын баҕарабын. Аатын аатырдаллар уонна кини үлэтин салгыыр. Били все-таки үөрэнээччитэ чочуйан таһаарбыт үлэһитэ бэйэтэ бииргэ үлэлээтэхтэрэ дии. Били училище саҕаланыаҕыттан быһа. Ол курдук. Онон этэргэ дылы дьиэбитигэр барыбытын эйилиир этэ. Олох дипломат быһыытынан атын да хайысха сайыллыах сайдыа да эбит. Үлэлиэ да эбит дибин. Били ким быһыытынан руководитель быһыытынан буоллаҕына мин санаабар дьахай дьону тэҥниир этэ. Хайаабат этэ. Бу эн хайара атын сословиетта сылдьаҕан баайгын, дьадаҥыгын диэн барыларын тэҥниир этэ, барыларга тэҥҥэ сыанар этэ. Ол баҕас олох научил эттэххэ болезненная справедливость в ней была диэн. Ону вот оннук ол курдук миэхэ хаалаҥалла киниттэн оннук өйдүүрдүм. Ийэ быһыытынан төһө атаахтатар этэй уол оҕону? Ото билетэргэ дылы аптечка былыр аптечка диэн бар этэ. А бар. Ол иһигэр розовый жгут диэн бар этэ. Ол били элбэх эбис көһүс саҕана элбэх оҕону ааспыт булуктаата. Онон мен икпит буруйбут сүрдээх булла. Пед совет кэннэ оскуолаттан тэҥҥэ хүүрэбит. Маҥнай мен хүүрэбин, онтон 100 метр кэннибиттэн ийэм. Ону оронуттан швабранан хостоон ылар этэ. Ол курдук таптыыр этэ. Это дигинэн таптал буолла. Оннук ээ. Мен икпит хүрээбэт этэ. Олох ынырык этэ. Үөрэтии такайыы биир көрүҥэ буолла. Биир көрүҥэ. Оны эдэр эдэр да буолла дьоһулагана эрчимнээх, үҥкүлүү күүстээх этэ. Били Кыдьы күүстээх этэ. Ханна эрэ внешность даже у нее американская была диэххэ. Аха. Дарья Ивановна, онтон бу үбүлүөйгэр аналлаах туох тэрээһиннэр буолаары Киинэ тураллар таххыстах диэн өссө мин билэбин. Бүгүн НВК-ҕа киэһэ биэс аҥаар чаастан Наталья Семеновна туһунан документальнай киинэ сүрэхтэниэ. Ону бары көрөөрүн, наһаа үчүгэй туох наһаа үчүгэй диэн онно туох Наталья Семеновна бэйэ архивный записьтар бааллар. Наталья Семеновна бэйэтэ хайдах оҕолору үөрэтэ сылдьалара, сылдьара, туох диэн кэпсиирэ эгин бар. А так бүгүн туохха барабыт? Наталья Семеновна төрөөбүт дойдутугар Чурапчы улууһун Дириҥэр өйдөбүл киэһэтэ буолар. Онно биһи оҕолорбутун дьэ тахсабыт Андрей Николаевич, Ирина Александровна эҥин буолан. Онно оҕо онно Дириҥҥэ Наталья Семеновна ийэтин Аксения Васильевна Посельская аатынан оҕо искусствотын оскуолата баар. Олор эмиэ үөрэнээччилэрэ кыттыны ылыахтара. Уонна хаамай сүрүн тэрээһиммит Суорун Омоллоон аатынан опернай театрга муус устар хүрбэҕис күнүгэр балет саҥа спектакль туруорабыт. Онно эмиэ көрөөччүлэрбитин Саха сирин олохтоохторун, ыалдьыттарын ыҥырабыт. Спектакль туһунан кэпсиир булаха ким туруордай? Музыката Кирилл, Кирилл Афанасьевич Герасимов. Кыталыктар кырдаллара диэн Иван Гоголев Кындыл пьесатыгар олоҕуран үҥкүүнү туруорда Екатерина Таишина, художник Саргылана Иванова наһаа үчүгэй спектакль. Икки актах. Бу муус устар хүрбэҕис хонук күнүгэр уонна ыам ыйын ахсыс ахсыһыгар. Сиэнэн күлүөхтэр. Онно Алиша Андрей кыыһа Алиша үөрэнэ сылдьар. Алисия Пак. Уон Уон алтата. Уон алтата. Аны удаганканы толорор. Нурuk күүс кадар эбээтигэр майгынныр. Нурuk күүстээх. Аны үчүгэй баҕын баттахтаах. Оны маннык кини главный герой удаганка буолар. Именно уолаттары үчүгэй үдьүйээни уонна хочугуру бөрөлөртөн быыһыыр игин. көмөлөһөр. Көрбүт киһи. Аха, ол бу күннэргэ буолар эбит. Онно Наталья Базалева дирижердур, филармониялар, оркестрдара оонньуулар наһаа үчүгэй. Оннук эбит. Онон дьэ бу түгэни көрөөччүлэр олох көтүтүмүөхпүтүн наада эбит. Бу астарда кэлэҥҥит наһаа үчүгэй ахтыбыккытыгар, ханаан ааспыккытыгар уонна бүгүҥҥү төрөөбүт күннэн дьэ тэрээһин дойдутугар Чурапчы дириҥигэр тэрээһин буолар диэтигит. Онон этэҥҥэ айаннаан тиийэргитигэр дириҥнэр номнуо кэтэһэн олорор буолуохтаахтар. Эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Онон күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Махтал кэлэн ылыстаабыккытыгар. Махтал.